Чӑваш Республикинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ ӗҫ-пуҫ малалла пырать. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пӗр каҫра икӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ. Кӗҫнерникун унта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклени Чӑваш Ен ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗ кӗнеке хакларӗҫ тата «Инкеклӗ телей» спектакле пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑларчӗҫ. Хаваслӑ та хурлӑхлӑ каҫра Алексей Зотиков корреспондент пулчӗ. Ҫӗнӗ кӗнекене ҫыракансем тӑваттӑн. Вӗсем пурте паллӑ ӑсчахсем, историксем: Олег Андреев, Евгений Касимов, Федор Козлов, Марина Широкова. Тӗпчев ӗҫӗ 155 страницӑран тӑрать. Авторсем тӗрлӗ ҫӑл куҫпа усӑ курнине палӑртрӗҫ. Чи малтанах кӗнеке хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен аса илӗвӗсемпе пуян. Архив докуменчӗсем те чылай унта. Вӗсен копийӗсене вулакан хӑй аллипе тытса пӑхма пултарать. Кӗнеке ҫырма ансат пулмарӗ. Ӗҫе пурнӑҫланӑ чухне ӑслӑлӑх чӗлхине те, ку кӗнеке халӑх валли пулнине те шута илнӗ авторсем. Эпир архивсенче пичетленӗ документсемпе ӗҫле пуҫларӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах интернет-ресурссенче вырнаҫтарнӑ нумай-нумай материалсемпе паллашрӑмӑр. Ҫав ӗҫ вӑл питӗ ҫӑмӑл мар пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫле пуҫличчен нумай-нумай ӗҫ тунӑ пулнӑ историксем. Так, вӗсемпе паллашса уйрӑмлӑхсене палӑртмалла пулса, йывӑрлӑхсене, ҫитменлӗхсене. Чикӗсен карттисемпе, схемӑсемпе, сӑн ӳкерчӗксемпе паллашма пулать кунта. Хальлӗхе кӗнекене 1000 экземпляр пичетленӗ. «Инкеклӗ телей» спектакль театрти тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Спектакле чӑваш писателӗ Юлия Николаева калавӗсем тӑрӑх лартнӑ. Тӗп сӑнар Аркадий Ильин. Аманнӑ хыҫҫӑн халӗ тӑван киле таврӑнать. Ӑш-чик ҫунать. Тем пек тӑрӑшсан та хама хам лӑплантараймастӑп. Чун вырӑнта мар. Килти хыпарсене пӗлменни тӑваттӑмӗш ҫул. Аркаш контузи пулнӑран хӑйӗн ятне те аса илеймен, ҫавӑнпа тӑванӗсемпе ҫыхӑну татӑлнӑ. Килӗнче ун ҫинчен хыпарсӑр ҫухалнӑ текен хут илнине вӑл, паллах, пӗлмест. Вӑрҫӑ вӑл пурнӑҫа аркатать, ҫын пурнӑҫне, чуна аркатать, этем хушшинче тӗрӗсмарлӑх туйӑмсем ҫуратать. Ҫапах та ҫын ҫак кӗрешӳре, ҫак чӑтӑмлӑха тӳссе иртсе пысӑк юратупа, пурнӑҫа юратнипе, тӑван ҫӗршывне юратнипе, хӑйӗн кил-йышне, тӑванӗсене юратнӑ пирки ҫӗнтерме пултарать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.